also always use the guitar for if you feel like. I feel like that might be easier on yours for this crowd, but yeah, you can see this here. I'll have it ready just in case. Morning, Richie. Thank you. Can I hitch you up? I'm waiting for Rich. I think he gets another three. That's what I'm wondering. Are you okay? Shabbat, not Shabbat Shalom. Good Yom friends. Nice to see you both. Can I take your book? Yeah. Yeah. You know how to make a grand entrance. Yeah. Eliana. Yeah. Oh, sorry, Cancer. She's gonna see it on my handbook. It's got some really nice bits, and I say, this is the, if you find one of this, or this is, I would have done something that was a senior. Yeah, then it would really. You're right, it's a grand entrance. Morning, good, yes. Thanks, sir. We're going to begin with Birkot HaShachar on page 65. And good Yontif, and welcome to all of our friends joining us at home via live stream as well. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lezechvi vina להבחין בין יום ובין לילה. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam שעשני בצלמו. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam שעשני ישראל. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam שעשני בת חורין. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam פוקח עברים. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam malbish arumim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam matir asurim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam zokef kefufim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam roka haaretz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam שעשה לי כל צורכי. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam המכין מצעדי גבר. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam עוזר ישראל בגבורה. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam עוטר ישראל בתפארה. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam הנותן ליעף כוח. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam המעביר שינה מעיני ותנומה מעפעפיים. ותננו יום ובכל יום, לכן ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני חורנו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני, גומל חסדים טובים לעמו ישראל. יהי
הוצא מלפניך, אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי, שדת להם. שמע ישראל אלוהינו אדוני אחד, ברוך שמו וטוב לעולם ועד. We now turn to page 84. Oh no, that's true. Never mind. We now turn to page 81 for Psalm 30. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. דרומים חד הפכת מספדי למחולי, פיתחת שקי ותעזרני שמחה, למען יזמרך חבור ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם אודך. Do you have a minion? 6, 7, 8, 9, 10. Yeah. Mourner's Kaddish is on page oh. 82. Oh. יתגדל ויתקדש שמי רבה, אמן. בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו, אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירם בעלמא ואמרו, אמן. יהי שלום הרבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו, אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו, amen. We turn to page 83 for Baruch She'amar. I invite you to rise if you are so able. ברוך שאמר והיה העולם, ברוך הוא, ברוך עושה וראשית, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר, ברוך חיל הארץ וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל, ברוך שמו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם האל הברא. יחיד חיי העולמים, מלך משובח ומפורד יד שמו הגדול, ברוך אתה אדוני, מלך מהולל בתשבחו. You may be seated. We're continuing on with Psuke de Zimra, choosing the selections that call to you this morning. Cantor Kisner will continue on page. Let's do page 86, Hoshea et Amecha. It's the bottom paragraph. Hoshea et Amecha, uvarech et nachlatecha, ureim, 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 ureim v'naseim, ureim v'naseim ad ha'olam. Hoshea et Amecha, uvarech et nachlatecha, ureim, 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 ureim v'naseim, ureim v'naseim ad ha'olam. Page 96 for Ashrei. Ashrei Yoshevetecha. אשרי יושבתך עוד יעלוך הסלע. תהילת אדוני ידבר פיו, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, הללויה. We now
We now turn to page 100 for Psalm 150. Hallelujah, hallelujah, bekodsha, hallelujah, birki ahuzah, hallelujah, bigburotav, hallelujah, kerov gudlo, hallelujah, beteka shofar, hallelujah, benevel bechinar, hallelujah, betov umachol, hallelujah, beminim ve'ugav, hallelujah, betziltzalei shama, hallelujah, betziltzalei truah, kol hanshama tehallel, hallelujah, kol hanshama tehallel, hallelujah. We now turn to page 104 for Nishmat Kol Chai. Nishmat Kol Chai, Tevarech et Shimcha Adonai Eloheinu. ישביד לך ומי יערוך לך האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון קונה שמיים וארץ נעלה לך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני וכל קרבי את שם קודשו האל בתעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנורותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן על מרום וקדוש שמו וכתוב רננו צדיקים אדוני לישרים נאווה תהילה בפי ישרים תתהלל ובדברי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתרומם ובקרב קדושים תתקדש ובמקלות רבבות עמך בית ישראל שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם להדר לברך להלל ולקדש על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך. We're on page 106. We rise at Yishtabach into our Chatzi Kaddish and into our Baruch. ישתבח שמך לעד מלכנו ברכות והודאות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות אל ההודעות אדוני נפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך אל חי העולמים יגדל ויתקדש שמהירבה ילמד ירח חירותי וילמליך מלכותי בחייכון וביומך לבחית כל בית ישראל בגלה בזמן קריב ואמרו אמן יהי שמירה במברך לעולם ולעולמי עולמיה
יתברך וישתבח ויבר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מן כה ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירן והלמה ואמרו ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל. We continue on page 109 in the middle of the page. המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים ולכל יום תמיד מעשה בראשים רבו מעשיך אל ברוך גדול דיה הכין ופעל זורך עמה תברך אדוני אלוהינו על שבח מעשה ידיך ועל מאורי אור שעשית יפרוך הסלע. תברך צורנו מלכנו וגואלנו בורא קדושים. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים אימה ויראה רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה, בשירה ובזמרה, ומברכים ומשבחים ומפארים ומעריצים ומתישים וממליכים את שם האל המלך הגדול הגיבור והנורא הקדוש הוא, וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח ושפה ברורה ונימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוך לארץ כבודו ואופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנסים לו מצרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך יבד אדוני ממקומו הולל ברוך נעימות תיתנו למלך החי וגאים אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות אהבה רבה אהבתנו אדוני אלוהינו חמלה גדולה לשמוע וללמוד וללמד לשמור ולעשות והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קומיות לארצנו כי אל פועל ישועות אתה ובנו בחרתם מכל עם ולשון וקרבתנו שמך הגדול סלע באמת להודות לך על יחידך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך והיה עם שמיים נתתי יוסף עשרך לבהמתך ואכלת ושבעת האיש אלוהים אחרים ישרים חרב אף אדוני בכם ועשת שמיים
למען יבואי מכם בימי בניכם על אדמה אשר נשבע אדוני לעבדיכם לתת להם כי מי שמיים הארץ. ויאמר אדוני למשה לאמור דבר בני ועשו להם ציצים על כנפי בגדיהם לדורתם ולנו הציצים על כנף ידיכם ויהיה לכם ציצים ויתם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי לכם אדוני אלוהיכם יציב ונכון וקיים וישר ונאמן ונחמד ונעים לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וכיסו נכון ומחלתו ואמונתו לעד קיימת ודבריו חיים וקיימים נאמנים האמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו מלכנו מלך אבותינו גואלנו גואל אבותינו יוצרנו צור ישועתנו פודנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך. As we turn to page 114, at the bottom of the page we'll sing together and then we will rise for our Shmona Esrei, which will be on 123b. So I'm giving you the page numbers now. We're at 114 and then for this Yom Tov morning, 123b. עזרת אבותינו אתה הוא מעולם נגינו משירים תהילות ליל עליון ברוך ומבורך משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות תוסיף שיר חדשה שיבחו גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו נמלוך לעולם ועד צור ישראל קומה בעזרת ישראל ופתח חינומך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Begin together aloud and then we'll continue silently after the Kedusha. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומשיח ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיי מתים אתה רב להושיע מכלכל חיים בחסד מחיי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוך בעל גבורות ומדומה לך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע ונאמנת לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים נקדש את שמך נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר
קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך לארץ כבודו, אז בקול רעש קדוש. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, מתנשאים לעומת שרפים, לעומתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו, במקום כמה ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון? בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור לנצח נצחים. ועינינו תראנה מלכותך כדבר האמור בשירי עוזך על ידי דוד משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. ושבחך אלוהינו בינו לא ימוש לעולם ועד, כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. את יום השמיני חג עצרת הזה זמן תפילתי. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Page 133, Hallel. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקרוא את ההלל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקרוא את ההלל. הללויה,
הללו עבדי אדוני, הללו את שם אדוני, יהי שם אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, ממזרח שמש עד מבואו, מהולל שם אדוני, רם על כל גויים אדוני, על השמיים כבודו, מי כאדוני אלוהינו, המגביל השבת, המשפיל לראות בשמיים ובארץ, מקימים מעפר דל, מהשפות ירים אביון, להושיבים נדיבים עם נדיבי עמו, מושיבי עקרת הבית, עקרת הבית, הם הבנים שמחה, הללויה. בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מים לועז, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו, הים רב וינוס, הירדן יסוב לאחור, ההרים רק ידעו חיילים, גבעו כבני צאן, בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מים לועז, מלך הים כי תנוס הירדן תיסוב לאחור, ההרים תרקדו חיילים, גבעות כבני צאן, מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוה יעקב, ההופכי הצור, אגם מים, חלמיש, למעיינו מים. לא לנו אדוני לא לנו, כי לשמרתם גבוה, לנו עצביהם כסף וזהב, מעשה ידי אדם. ישראל בטח באדוני, עזרם ומגינם הוא, בית אהרון בטחו באדוני, עזרם ומגינם הוא, יראי אדוני בטחו באדוני, עזרם ומגינם הוא, אדוני זכרנו יברך, יברך את בית ישראל, יברך את בית אהרון, יברך יראי אדוני, הקטנים עם הגדולים, יוסף אדוני עליכם, עליכם ועל בניכם, ברוכים אתם לאדוני, עושה שמיים בארץ, השמיים שמיים לאדוני, והארץ נתן לבני אדם, לא המתים יהללויה, ולא כל יורדי דומה, ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם, הללויה.
אהבתי כי ישמע אדוני את קולי תחנוני, כי עפעפוני חדלי מוות. שובי נא שירים נו חייכי, כי אדוני גמל עלייכי. אתהלך לפני אדוני בארצות החיים, האמנתי כי אדבר, אני עניתי מאוד, אני אמרתי בחופזי, כל האדם כוזב, משיב לאדוני כל תגמולו היא עלי. כוסי שם נדרי לאדוני אשלם נגדנה לכל עמו. לך אזבח זבח תודה ובשם אדוני יקרא, נדרי לאדוני אשלם נגדנה לכל עמו, בחצרות בית אדוני בתוכך ירושלים. הללויה הללו את אדוני כל גויים, שבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו, ואמת אדוני לעולם. הללויה הודו לאדוני כי טוב, כי יאמרו נא וטהרון, כי לעולם חסדו. יאמרו נא יראי אדוני, כי לעולם חסדו. מן המצר קראתיה, ענני פיתחו פיתחו לי שערי צדק, אבוא אבוא בם אודיה. פיתחו פיתחו לי שערי צדק, אבוא אבוא בם אודיה. זה השער לאדוני, צדיקים יבואו בו. זה השער לאדוני, צדיקים יבואו בו. עודך כי ענית אני ותהי לי לישועה. עודך כי ענית אני ותהי לי לישועה. Heaven masu habonir hayatul rosh pina. Heaven masu habonim hayatul rosh pina. Meyet Adonai
Adonai Hatzlichana. Adonai Hatzlichana. Adonai Hatzlichana. Adonai Hatzlichana. Baruch haba b'shem Adonai, berachnuchem מבית Adonai. Baruch haba b'shem Adonai, berachnuchem מבית Adonai. El Adonai vayar lanu, Yisro chad bavotim al kanot hamizbeach. El Adonai vayar lanu, Yisro chad bavotim al kanot hamizbeach. Eli ata be'odeka, Elohai aromemeka. Eli ata be'odeka, Elohai aromemeka. Hodol Adonai ki tov, ki le'olam chasto. Hodol Adonai ki tov, ki le'olam chasto. Yaluch Adonai Eloheinu כי לך טוב להודות ולשמך נאה לזמר, כי מעולם עד עולם אתה אל. ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחו. Amen. You may be seated for a page or two. We're on page 138. יתגדל ויקדש שם רבה. אמן. ועלמד יברך חילותי וימליך מלכותי בחיי חול ויום חול וחיי דגול ויצרה בעגלה ובזמן קריב וימרו. Amen. ישמע רבה מברך, לעם עולם לעמיה יתברך. יתברך וישבח ויפאר ויתמרם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי דקודשה. ברכו. ויעלה מן כה ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואימרו. Amen. תקבל צלותון ובאותון לכל ישראל קודם ובהון דבשמיא ואמרו. Amen. יהי שלמה רבה מן שמי וחיים עלינו ועל כל ישראל ואימרו. Amen. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל, ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל, ועל כל ישראל, ואמרו amen. Yasher Koach on Shachrit and Hallel. And we turn now to our festival Torah service on page 139. אין כמוך ואלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אב הרחמים היטיבה ברצונך את
turn to page 140 for Adonai, Adonai, in the middle of the page. Adonai, Adonai, El Rachum Bechanun, Erech Habayim, V'Rav Chesed Ve'emet, Noseh Chesed L'Avim, Noseh Avon L'Pesha, V'Chatar V'Nakeh, Adonai, Adonai, Erachum Bechanun, Erech Habayim, V'Rav Chesed Ve'emet, Noseh Chesed L'Avim, Noseh Avon L'Pesha, V'Chatar V'Nakeh, Adonai, Adonai, Erachum Bechanun, Erech Habayim, V'Rav Chesed Ve'emet, Noseh Chesed L'Avim, Noseh Avon L'Pesha, V'Chatar Yehuda Ratzorim Reifi, Ve'yoli Milefanech, Adonai Tzuri Ve'goali, Va'ani Tefilati, Tefilati, Lecha Adonai, Eloheinu, Elohim, Me'at Chasdecha, Aleini, Aleini, Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonai, Kadosh Shemo. Echad Eloheinu, Gadol Adonai,
בשמיים ובארץ, כי כה בשמיים ובארץ. לך אדוני הממלכה, הימיד נעשה לכל ראש. רממו, רממו, אדוני אלוהינו, והשתחוו, והשתחוו, להר רגליו קדוש הוא. רממו, רממו, אדוני אלוהינו, והשתחוו, והשתחוו, להר קדשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Good Yansif. I'm laughing because the theme that I wanted to pull out of our Torah reading this morning, or for our entire service today for Shmini Atzeret, is abundance. And I'm smiling because in our abundance of Sifrei Torah and in our abundance of enthusiasm about rolling our Sifrei Torah to be in the right places for today and for tonight and for tomorrow. We need one at the end, we need one at the beginning. We had a bar mitzvah kid practicing for the beginning, but we weren't at the beginning. So we ended up with another enthusiastic Torah scroll ready for its turn tomorrow morning sitting out here. So for anyone who's been wondering at home or here what this Torah is, it was left out, and I feel like it's an abundance of Torahs, of enthusiasm, and that's really what I wanted to pull out. Our Torah reading this morning comes from Parshat Re'eh. We're in Devarim in Deuteronomy chapter 14, verse 22, and the Torah reading is also one of abundance. We learn about the Shemitah year, what happens when we have so much abundance that we need to let the world lie, rest, and remit all debts and not be greedy with our abundance when we own things, right? There's an abundance to tithing about which we'll read. The tithes, when we have enough, whatever we have, give some away. Be generous with your abundance. And this feels like the holiday of abundance. It's Yom HaShmini, Chag HaAtzeret, the 8th day. You've had your whole month of holidays, and we have such an abundance of holidays, of joy, of wanting to be close to the divine, that we operate from this place of abundance, lingering for one more day in the holiday space before we return. And then not to be left out, not to be undone, right, from a sense of abundance and even more joy. The Yom Tov Sheni, the second day of this holiday in Galut, has become a day of abundant joy where we celebrate Simchat Torah on our very last day. So I want to lift up that theme for us today of abundance, and how do we operate from a place of abundance as opposed to from a place of scarcity? And I think this is a deep question in terms of how we behave with one another, actually. I find that when we operate from a place of scarcity, that's when we become short-tempered, stingy, anxious, grabby, the opposite of generous-hearted, the opposite of one who comes with tithes ready to give, or ready to remit all debts in a year of Shemitah, or to act kindly with one another, right? If we can access that place of abundance, of knowing that we will have more than enough. Sukkot, our harvest holiday, our cornucopia is overflowing, right? If we can operate and access that place of having more than enough inner resources and more than enough of what we need, of love, of friendship, of kindness, of all the things that nourish us, let's work on operating from that place as we turn to Parshat Re'eh and hear our words for this morning's Torah reading. And thank you to Charlie Shapiro, who will be gabbaying for us this morning, and to all of our Torah readers. I'm going to escort our lonely Sefer Torah out of the room as we begin to read, so I ask you to please rise while we begin the Torah service.
Amen. Hakol Avogadol Hinu Usukro the Torah. Yamod. Baruch ben Yitzchak Kohen, Baruch Shanaso Torah Lamo Yisrael B'Kedushaso. Temet Vekim Adonai Elchem Chaim Kulchem Hayom. As the rabbi said, this is from Dvarim, Parshas Re'eh. It can be found on the last line on page 1074, verse 22. And our reader will be Bert Liebman. Baruch Adonai Barach. Baruch Adonai Barach Le'olam Ved. Baruch Adonai Barach Le'olam Ved. Baruch Atah Adonai Elohim Melech Olam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. Aser te'aser et kol tuat zarecha hayotze hasadeh shana shana v'yachalta lifnei Adonai Elohecha b'makom asher yivchar l'shakein shemo sham masar digancha tiroshcha v'tzorecha uvcharot bekarcha v'tzonecha למען תלמד ליראה את אדוני אלוהיך כל הימים וכי ירבה ממך הדרך כי לא תוכל שאתו כי ירחק ממך המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשום שמו שם כי יברכך אדוני אלוהיך ונתת כסף וצרת כסף בידך והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו ונתת הכסף וכל אשר תאווה נפשך בבקר וצאן וביין ובשיכר ובכל אשר תשאלך נפשך ואכלת שם לפני אדוני אלוהיך ושמחת אתה וביתך הלוי אשר בשעריך לא תעזבנו כי אין לו חלק בנחלה עמך מקצה 3 שנים תוציא את כל מאסר תבואתך בשנה ההיא וכי נת בשעריך ויבוא הלוי כי אין לו חלק בנחלה עמך והגר והיתום והאלמנה אשר בשעריך יאכלו ושבעו למען יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידך אשר תעשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Ya'amod. Zachariah Yehuda ben David Vasara. Zachariah Yehuda ben David Vasara l'aliyah hashemit. Our second aliyah is Deuteronomy chapter 15, verses 1 through 18 on page 1076. Baruch Hu es Adonai HaVarach. Baruch
Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed, Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Olam, Asher Bacho Banu Mikol Amim, and Asan Lanu Es Torah, so Baruch Atah Adonai Noseina Torah. Amen. Miketz Sheva Shanim Taseh Shemitah V'zeh Devar HaShemitah Shamot Kol Bama Sheyado Asher Yaseh B'Re'ehu Lo Yigos Ere'ehu V'ed Achiv Ki Kara Shemitah L'Adonai Et Hanochri Tigos V'asher Yiyeh Lecha Et Achicha Tashmet Yadecha Efes ki lo yebecha evyon ki yivarechecha Adonai ba'aretz asher Adonai Elohecha noten lecha nachala l'rishta rak im shamoa tishma b'kol Adonai Elohecha lishmor lazot et kol hamitzvah hazot asher anochi mitzavecha hayom Ki Adonai Elohecha berachecha kasher diber lach v'havateta goyim rabim ve'ata lo tavot u'malshalta b'goyim rabim uvecha lo yimsholu ki yevecha evyon me'achad achecha be'achad she'arecha be'artecha asher Adonai Elohecha noten lach Lo te'ametz et levavecha, v'lo tikpot et yadecha me'achicha ha'evyon, ki fatoach tiftach et yadecha lo, v'havit avitenu de machzoro asher yechzar lo, hishamer lecha, pen yeh davar, im levavecha v'liyah lemor, Kareva shnat hasheva shnat hashemitah v'ra'a inecha ve'achicha ha'evyon ve'lo titein lo v'kara alecha el Adonai v'hayavecha chet naton titein lo ve'lo yira levavecha b'titecha lo ki biglal hadavar hazeh yivarechecha Adonai Elohecha b'chol ma'asecha Uvechol mishlach yadecha, ki lo yechtal evyon mikerev haaretz, al kein anochi mitzavecha lemor, patoach, tiftach et yadecha leachicha laniyecha evyonecha ve'artzecha, ki macher lecha achicha ha'ivri, o ha'ivriya v'avadecha sheishanim, Uvashana hashvi'i tishalechenu chofshi meimach, v'chi tishalechenu chofshi meimach, lo tishalechenu reikam, ha'anek tanik lo, mitzonecha migarnecha umikvecha, asher beirachecha, Adonai Elohecha titen lo, v'zacharta, ki eved hayita be'eretz Mitzrayim, vayivtecha Adonai Elohecha, Al kein anochi mitzavecha et hadavar hazeh hayom v'haya ki yomar elecha lo etze meimach ki ahevcha ve'beitecha ki tov lo imach v'lakachta et hamartzeya v'natata ve'ozno uvadelet v'haya lecha eved olam ve'af lamatecha tasekin lo yikshev einecha V'shalechacha oto chofshi meimach ki mishne sechar sachir avadecha sheishanim uveirachecha Adonai Elohecha b'chol asher ta'aseh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam asher nasa lanu Torah emes v'chayei olam l'tabas alcheinu Baruch atah Adonai noseinu Torah. Ta'amod. Ruth Bat Yaakov Bekashkelel Aliyah
The third Aliyah is Dvarim, chapter 15, verses 19 to, no, wait a minute. Yeah, okay. Yeah, verse 19 through chapter 16, verse 3, and that can be found on page 1080. Baruch et Adonai HaMevarach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai HaMevarach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. כל הבכור אשר ייוולד בבקרך ובצונך הזכר תקדיש לאדוני אלוהיך לא תעבוד בבכור שורך ולא תגוז בכור צונך לפני אדוני אלוהיך תאכלנו שנה ושנה במקום אשר יבחר אדוני אתה וביתך וכי יהיה בו מום פיסח או עיוור כל מום רע לא תזבחנו לאדוני אלוהיך בשעריך תאכלנו הטמא והטהור יחדיו כצבי וכאייל רק את דמו לא תאכל על הארץ תשפכנו כמים שמור את חודש אביב ועשית פסח אדוני אלוהיך כי בחודש אביב הוציאך אדוני אלוהיך ממצרים לילה וזבחת פסח אדוני אלוהיך צאן ובקר במקום אשר יבחר אדוני לשכן שמו שם לא תאכל עליו 7 ימים, תאכל עליו מצות לחם עוני, כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, כל ימי חייך. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet. V'chayei olam nata b'tokenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Our fourth Aliyah can be found on page 1082, Dvarim, Deuteronomy, chapter 16, verses 4 through 8, and Arlene Silkovitz will be our reader. Yamod. Ta'amod. Miriam bat Nechemia ve'Idol Revi. Baruch hu et Adonai HaMevarach. Baruch Adonai HaMevarach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai HaMevarach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bocha banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. V'lo yira'eh lecha se'or v'chol gevulucha 7 yamim v'lo yalim min habasar asher tizbach ba'erev v'yom harishon laboker lo tuchal lizboach et hapasach be'achat she'arecha asher Adonai Elohecha noten lach
כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם. תזבח את הפסח בערב כבוא השמש מועד צאתך ממצרים, ובישלת ואכלת במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, ופנית בבוקר והלכת לאוהליך. 6 ימים תאכל מצות, וביום השביעי עצרת לאדוני אלוהיך לא תעשה מלאכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Our fifth Aliyah, Deuteronomy chapter 16, verses 9 through 17. Jamie Brightman will be our reader, and Talmud. Calebata bat Yosef v'Calebata. Calebata bat Yosef v'Calebata. Sarabasha. Bat Yosef v'Calebata. Bat Yosef v'Calebata. Chamishi. Baruch Hu Adonai Hamorach. Baruch Adonai Hamorach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamorach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. Shivat Shavuot Tisparlach Mechel Charmesh Bakama Tochel Ispar Shivat Shavuot. Vasita Chag Shavuot L'Adonai Elohecha Misat Nidvat Yadcha Asher Titein Kasher Yivarechecha Adonai Elohecha V'samachta Lifnei Adonai Elohecha Ata uvincha uvitecha V'avdecha V'amatecha V'halevi asher V'sharecha V'hager V'hayatom V'hamana asher V'kirbecha B'makom asher Yivchar Adonai Elohecha L'shakein Shemo Sham V'zacharta Ki Eved Hayita B'Mitzrayim V'shamarta V'asita Et HaChukim Ha'ele Chag HaSukot Ta'aseh Lecha Shivat Yamin Be'os Becha Megarnecha U'mikbecha V'samachta B'chagecha Ata uvincha uvitecha v'avdecha v'amatecha v'halevi v'hager v'hayatom v'hamana asher b'sharecha shivat yamim tachog l'Adonai Elohecha b'makom asher yivchar Adonai ki yivarechecha Adonai Elohecha b'chol tivuatecha uv'chol maaseh yadecha v'hayita ach sameach shalosh pe'amin b'shana yera'eh kol zechurecha et pnei Adonai Elohecha B'makom asher yivchar b'chag hamatzot uv'chag hashavuot uv'chag hasukot v'lo yera'eh et pnei Adonai
Rekam ish kimatnat yado kivirkat Adonai Elohecha asher noten lach. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. That last line, Yasher Kochachen, to everybody who participated and who read. And I want to call our attention to that last line. That is one of my favorite psukim in all of Torah, that we should not appear before God empty-handed, but we each come bearing our own gifts, the blessing that God has bestowed upon us. And as we think about abundance and how to operate and walk through life from a sense of abundance, that's it, to walk with our hands knowing they are not empty, that we always have a sense of blessing, that each of us has our own gifts. And so with that, we will rise and say our Hatzi Kaddish before our Maftir Aliyah. Amen. B'chayechon u'v'yamechon u'v'chayedecho Beit Yisrael b'agala u'bizman kariv. Amen. Yesh Rabba Mevarach Le'alam Elam E'amaya Yivarach Yivarach Ve'yishtabach V'kar v'tramam v'naseh Ve'yichadar ve'yitale ve'yithalal Shemei Nekudesha V'yechu Mincho birchata v'shirata Dush bechata v'nechemata Tamiram ve'ama Amen. Yamor v'yavagalel Sefer Rishon. This is a heavy one. V'zot ha'Torah asher sa Moshe Lifnei bnei Yisrael afi Adonai Yad Moshe. I'm turning to page 144 so we can offer up prayers for those who are in need of our healing. And I know we will be joining our thoughts for healing services in a few moments following Yizkor. But right now I want to offer up the names of all those who are listed on our congregational family and who are in our hearts. Misha Be'erach Avotenu Avraham Yitzchak Yaakov Sarah Rivka Rachav Leah Yevarech v'yirapeh kol ha'cholim Liba bar Yitzchak v'Shifra Fredo bar Devorah v'Ruven Yoni Yitzchak ben Epta Yaakov Chaim ben Rivka Shoshana Esther bar Ruth Shimshon ben Yonina Elisheva bar Jonina Avraham Yechia ben Rivka Sarah Leah bar Moshe Chaim Binyamin ben Chana Ita Yaakov ben Abigail Blum of Pesach Yocheved bat Enya Shoshana bat Natali Eyal ban Etesara Tzivya Shoshana Chaya bat Miriam Malka bat Mariash Belabel Yosef ben Penina Fruma bat Esther Chava bat Kamad Miriam bat Malka Marlene bat Chana Shulamit bat Penina Miriam bat Sarah Maya Ilana bat Elizabeth Alexander Bashaliba bat Sarah Binyamin ben Chana Yitzchak Micha ben Bracha Freda bat Miriam Chana Binyamin ben Miriam Sarah Yudit bat Penina Yuda Rivka bat Sheva v'Zev Sima bat Rivka Fredo Risa ben bat Mordechai v'Kela Reuven ben Sarah Tova bat Ben Sion bat Sarah Shana Sarah bat Esther Yehudit Chaya Ita Riba bat Sarah Yemta Bill Brown Barbara Jacobs Henry Fishman Cynthia Boatwright Candy Kausner Barbara Furman Elisa Nigro Bill Berman Judy Wolf Martin Conciatella Sharella Cecile Gruer et all of the names that we hold in our hearts in this moment.
ואת כל החולים בגילה קדושה ובשלום הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם ולחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים רפואת הגוף הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר חולי ישראל יום טוב הוא מלזוק רפואה קרבו לבוא נשתה בגלה בזמן קריב ונאמר Amen. May God who blessed our ancestors Abraham, Isaac and Jacob, Sarah, Rebecca, Rachel and Leah bring blessing and healing to all those who suffer illness within our congregational family. May the Holy One mercifully restore them to health and vigor, granting them physical and spiritual well-being together with all others who are ill. And although Yom Tov is a time to refrain from petitions, we yet hope and pray that healing is at hand. And we say, Amen. Amen. And our Torah service continues with our Maftir Aliyah, which is taken from the book of Numbers. And it can be found on page 936, chapter 29, verse 35 through chapter 30, verse 1. And once again, Rachel Brightman will be our reader. Baruch hu Adonai Hambarach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Bayom hashemini atzeret yeh lachem kol melechet avot tasu v'hikravtem ola ishay reach b'choach l'Adonai par echad ayil echad kivasim b'nei shana shiva tamimim minchata v'nizkehem La par la ayil v'lakvasim v'misparam kamishpat useir chatad echad milvad olad hatamid uminchata v'nizkach ele tasu l'Adonai b'moadechem levad minidrechem v'nidvotechem leolotechem uleminchotechem ulenizkechem uleshalmechem vayomer Moshe el b'nei Yisrael Kechol asher tziva Adonai et Moshe. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Yeshua. Yatamod Magbiya Vagalet Sefer Sheni. V'zot HaTorah Asher Sham Moshe Livnei B'nei Yisrael Api Adonai B'yad Moshe. Haftarah this morning from the book of Kings invites us to remember and connect to the different ways Shmini Atzeret has been celebrated and marked and dedicated. We have dedicated ourselves as a people to God's service on Shmini Atzeret throughout Jewish history, and so we are brought back into the dedication of Solomon's temple. And on the one hand, the Solomon's temple was imagined to be the dwelling place of God, the permanent resting place, abode, and we still, of course, turn to Yerushalayim and turn to the location of that place. But I think it's actually fitting that we read this at the end of Sukkot, because it turns out we build these temporary dwellings, we build these huts that are going to be taken down by design, and of course the temple too, it turned out, was not a permanent dwelling place. And so we can think about where in our prayer life praying for the rebuilding of the temple lands and doesn't land.
But I think there's something very fitting about imagining and remembering through this Haftarah the dedication and the prayers and the celebrations past of these temporary dwelling places of God's presence as we think about leaving our sukkah and where else we want to bring God's presence in our lives as we head out of this holiday season. The Haftarah is on page 1263. 1263. And thank you, Suel and Yasher Koach, for reading this morning. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nbiim tovim v'ratzah b'divrehem nemarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'torah u'Moshe avdo u'Yisrael amo u'Ndiei hamet v'tzedek. Vayhib kechalot shlomo להתפלל Adonai את התפילה והתחינה הזאת קם מלפני מזבח אדוני מקרוב על ברכיו וכפיו פירושות השמיים ויעמוד ויברך את כל קהל ישראל כל גדול לאמור ברוך אדוני אשר נתן מנוחה לעמו ישראל ככל אשר דיבר לא נפל דבר אחד מכל דברו הטוב אשר דיבר ביד משה עבדו. יהי אדוני אלוהינו עמנו כאשר היה עם אבותינו אל יעזבנו ואל יטשנו להטות לבבינו אליו ללכת בכל דרכיו ולשמור מצוותיו וחוקיו ומשפטיו אשר ציווה את אבותינו ויהיו דברי אלה אשר התחננתי לפני אדוני קרובים אל אדוני אלוהינו יומם ולילה לעשות משפט עבדו ומשפט עמו ישראל דבר יום ביומו למען דעת כל עמי הארץ כי אדוני הוא האלוהים אין עוד והיה לבבכם שלם עם אדוני אלוהינו ללכת בחוקיו ולשמור מצוותיו ביום הזה והמלך בכל ישראל עמו זובחים זבח לפני אדוני ויזבח שלמה את זבח השלמים אשר זבח לאדוני בקר 22,000 וצאן מאת 20,000 ויחנכו את בית אדוני המלך וכל בני ישראל ביום ההוא כי קדוש המלך את תוך החצר אשר לפני בית אדוני כי עשה שם את העולה ואת המנחה ואת כלבי השלמים כי מזבח הנחושת
אשר לפני אדוני קטון מהכיל את העולה ואת המנחה ואת כלבי השלמים וישלמו ביתהי את החג וכל ישראל עמו קהל גדול מלבוא חמת עד נחל מצרים לפני אדוני אלוהים 7 ימים ו7 ימים 14 יום ביום השמיני שילח את העם ויברכו את המלך וילכו עליהם שמחים וטובי לב כל הטובה אשר עשה אדוני לדוד עבדו ולישראל עמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים צדיק בכל הדורות האל הנאמן האומר ויוסף המדבר מקיים שכל דבריו אמת וצדק נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם כי אל מלך נאמן ורחמן אתה ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו רחם על ציון כי היא בית חיינו ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניך עצמכנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך ומלכות בית דוד משיחך במהרה יבוא ויגע ליבנו על כיסאו לא ישב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכבה נרו לעולם ועד ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום חג הסוכות הזה שנתת לנו השמיכה העצרת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לששון ולשמחה לכבוד ותפארת על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים Do we have readers who are coming up to lead us in the prayers for the country and the state of Israel? All right, let's do it together, my friends. We're on page 148. We rise and pray. Our God and God of our ancestors, we ask our blessings for our country, for its government, for its leaders and advisors, and for all who exercise just and rightful authority. Teach them insights for your Torah, that they may administer all affairs of state fairly, that peace and security, happiness and prosperity, justice and freedom may forever abide in our midst. Creator of all flesh, bless all the inhabitants of our country with your spirit. May citizens of all races and creeds forge a common bond in true harmony, to banish hatred and bigotry, and to safeguard the ideals and free institutions that are the pride and glory of our country. May this land under your providence be an influence for good throughout the world, uniting all people in peace and freedom, helping them to fulfill the vision of your prophet. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they experience war anymore. And we say, Amen.
Avinu Shabashamayim, Rock and Redeemer of the people Israel, bless the state of Israel with its promise of redemption. Shield it with your love. Spread over it the shelter of your peace. Guide its leaders and advisors with your light and your truth. Help them with your good counsel. Strengthen the hands of those who defend our holy land. Deliver them. Crown their efforts with triumph. Bless the land with peace and its inhabitants with lasting joy. And we say, Amen. Friends, we turn now to the Yizkor service. On Yom Kippur, you may be seated for a moment. On Yom Kippur, I framed it as in Jewish life that we consider that there is between this world and the world to come, not a wall, but a window. And that these moments of Yizkor are windows. And sometimes we find the windows creep up on us, right? Sometimes we'll be walking down the street and a flash or a memory, or you'll think you're seeing someone who's no longer with us in this world, or some memory, strong presence comes. So those windows pop up at other times, but here we invite those memories in to our Yizkor space. So I'm turning to page 188 and invite us to read responsively. There is a time for everything, for all things under the sun, a time to be born and a time to die, a time to laugh and a time to cry. A time to dance and a time to mourn, a time to seek and a time to love, and a time to remember. This day in sacred convocation, we remember those who gave us life. We remember those who enriched our lives with love and beauty, kindness and compassion, thoughtfulness and understanding. We renew our bonds to those who have gone the way of all the earth, to those whose memory moves us this day. As we reflect upon them, we seek consolation and the strength and insight born of faith. As a parent shows love to a child, Adonai embraces all who are faithful. God knows how we are fashioned, remembers that we are dust. Our days are as grass. We flourish as a flower in the field. The wind passes over it, and it is gone, and no one can recognize where it grew. Singleness to children's children, age after age, unchanging. The Yizkor service is liturgically sparse, which is beautiful because it's really designed just to give us time to remember. So I invite everyone to rise and to take these few moments to remember loved ones, their eyes, their smiles, their hands. Our generations are bound to one another as we remember parents, husbands or wives, friends, children. And our memory softens death's pain as we remember siblings, grandparents, other relatives and friends. The death of those we now remember left gaping holes in our lives. Even so, we stand here grateful for the gift of their lives, strengthened by the blessings they left us and the precious memories that comfort and sustain us as we remember them this day. I invite you to use the passages on pages 192, 93, 94, and following in the midst of your remembering.
Page 196. El mלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה, תחת כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מסעירים, לנשמות כל אלה שהזכרנו היום לברכה, שהלכו לעולמם בגן עדן, תהי מנוחתם. אנא בעל הרחמים, הסתירם בסתר כנפיך לעולמים, וצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבותיהם, ונאמר Exalted, compassionate God, grant infinite rest in your sheltering presence among the holy and pure, to the souls of all our beloved who have gone to their eternal home. Merciful One, we ask that our loved ones find perfect peace in your tender embrace, their memory enduring as inspiration for commitment to their ideals and integrity in our lives. May their souls thus be bound up in the bond of life. May they rest in peace. And let us say, Amen. מזמור לדוד, אדוני ראוי לו אכסר, בינות אשר ירביצני, על מי מנוחות ינעלני, נפשי ישובב, נפשי ישובב, ינחני במעגלי צדק, למען שמו. גם כי אלך בגיא צר מוות,
Psalm 23 together. Adonai is my shepherd, I shall not want. God gives me repose in green meadows and guides me over calm waters. God will revive my spirit and direct me on the right path, for that is God's way. Though I walk in the valley of the shadow of death, I fear no harm, for you are at my side. Your staff and your rod comfort me. You prepare a banquet for me in the presence of my foes. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and kindness shall be my portion all the days of my life, and I shall dwell in the house of Adonai forever. Mourner's Kaddish on page 198. Yitkada v'yitkada shemei Rabbah, ve'alma divra kirutei ve'amlich malchutei, v'chayei echon u'v'yom echon u'v'chayei d'chol beit Yisrael, ba'agala u'vizman kariv v'imru. Amen. Heshmei Rav Yiparach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitalal shmei d'kudeshav v'richu le'elam min kol b'chata v'shirata tushbachata v'nachamata ta'amiran be'alma v'imru. Amen. Yehi shlam rabba mishmaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom b'mrama hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. May our loved ones' memories live on as a blessing through these words and throughout all of our days. I invite you to be seated. We began this high holiday season here at synagogue or in our homes to our friends who are joining us via live stream, and with Tashlich, with a ceremony where we connected to water and the idea that we might cast that which was old and stale and ready to be let go away. And so here we are heading into Musaf at the end of this holiday cycle, this holiday season. In Shmini Atzeret Musaf, we begin to pray for rain, which I love that it just started raining outside. We're praying for rain in Israel, but we're also praying for rain symbolically, back on this theme of abundance, right? That rain is connected to our nourishment, to our growth, to our flourishing, to our food, and our life as we depend on water. And in Jewish tradition, water holds much symbolism. We have the water of Miriam, the well of Miriam, traveling through the desert, that wherever Miriam went, the well of water that the people needed was there. Wherever they encamped, there was enough water. And so there's a tradition that water is another miracle of God's sustenance for us. We connect it with Miriam and our journey through the desert, like at Sukkot. There's also traditions of water around the mikvah, the ritual bath that the Christians use for baptism, that other religious traditions use pools of water. In our tradition, entering into the mikvah, entering into this collection of rainwater, is a space in which we can become purified and healed. An underutilized form of using this Jewish ritual, this mikvah, gathering of waters, is for healing. And so our thought was this concluding service, leading us into our celebratory Simchat Torah services, but on these concluding days of our Yom Tov, that we might turn from Yizkor, from remembering, and we might pick up with healing. And pick up by turning ourselves toward healing, whether that be physical healing for ourselves, whether that be healing for loved ones in our lives. Maybe that's not a physical healing. It could be emotional, psycho-spiritual healing, healing from trauma, healing from grief, healing from anger, from resentment, from injuries done to us long ago as children. As any good therapist will tell us, we all walk around holding injuries of all sorts, and we need to continually heal ourselves in this work. And so the sheets that have just gone around pick up this idea with connecting our healing to water, this theme of Shmini Atzeret. And we are going to learn together a chant, Mikveh Yisrael Havaya. Here it is, the words pulled from Jewish tradition, from the words of Jeremiah, a haftarah for a different day. God is a mikveh, or mikveh means a gathering or a hope,
right, for Israel is God. We can play with all of these words because there are no verbs in Hebrew. So we have the mikvah, which is hope, which is a gathering of water, Yisrael, and the Yud He Vav He is being, is God, is existence. Those are our words. And as we're invited to read here on Shmini Atzeret, we mark the beginning of the rainy season by saying, Meshiv HaRuach u'Morid HaGashem. We will introduce those words into our prayers. As rains refresh and renew the earth, we too can be purified by divine waters, letting them wash away regrets and worries and letting them open us to the miracle of this moment and a clear, clean, expansive, and hopeful way forward. We are always immersed in God, which means that we can relax, float, and be held in the universe. So Cantor Kistner will teach us a chant. The art of chanting is to use the words to help us enter into a more meditative or relaxed, emotional, physical, relaxed state. The words will just repeat over and over and over. We will chant them. And when you are so moved, we have up at the front of the room washing stations. We're not going to collectively go to the mikveh right now in the middle of services, but we are going to have a mikveh, a hand washing experience. So there is, first of all, hand sanitizer. So please sanitize when you come up so we can share these pitchers of water. And then take some water, pour it into the hand washing station. So you'll use the hand sanitizer, and at home you are watching me. You will use the hand sanitizer. Feel free to come and get yourself a bowl and a cup of water, and there's water in here, and you will use this to wash your hands. You can use one hand, two hands, you can each handle so you can wash your hands. And when you're so moved, I'm going to go back to the microphone. When you are so moved during our chant, please come up either as a pod, a family unit, or just on your own. Give each other enough space so we stay socially distanced, but I'm not worried about that. And we're going to just use it as an intention to let go of whatever it is that needs healing in your life, whether that's for you or for a loved one, that you should use this chanting time and the ritual of hand washing to let go and to heal as we turn into our Simchat Torah and turn into our prayers for rain and flourishing in the coming year. Mikveh Yisrael Havaya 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 Mikveh Yisrael Havaya. As we chant, you can connect to breath. Notice where you're inhaling and exhaling on the words, and let that be a mikveh too. The mikveh of the breath. Mikveh Yisrael Havaya Mikveh Yisrael Havaya Mikveh Yisrael Havaya Mikveh Yisrael
Hearing the rain outside and feeling our hands washed, may we be blessed to feel some healing as we move forward in our service. We rise on page 153 to return the Sifrei Torah to the Ark. מי יעלה
אדוני, ומי יקום במקום קודשו נקי כפיים ובח לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי ולא נשמע למרמה. יישא ברכה מאת אדוני וצדקה מאלוהי אישו. זה דור שב מבקשי פניך יעקב סלע, שאו שערים ראשיכם והינשאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי זה מלך הכבוד? אדוני עזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה. צאו שערים ראשיכם ושאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני Our service continues with the Musaf Amidah. We turn to page 155, following which we'll turn to 166. We'll turn to, so it's a little bit of a flip around, because we begin the rain prayer, which is very fitting with the darker skies this morning. So good timing weather, thank you. So we'll start with the Chatzi Kaddish on 155, and then we will flip to 217. So 156, 155, 217, and then back to 166b. Are we using these at all? And on the back of the sheet, or on the other side of the sheet that you received, this is the traditional poem that we insert for the Geshem prayer. But these are verses that were composed by Rabbi Ruth Gan Kagan, which incorporate our ancestral mothers in addition to the ancestral fathers that we already have in the Siddur. So maybe we'll do some of the verses, but not all of them. Okay. Page 155. יתקדש שמי רבה ויעלמה דברה חירותי וימליך מלכותי וחייכון ויומכון וחיי דכל בית ישראל בגאלה ובזמן
ויפר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, שמי דקודשה, ויחו לילה, מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה ויאמרו Amen. Page 217. Baruch atah Adonai Eloheinu, Elohei Avoteinu, Elohei Abraham, Elohei Yitzhak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el Hagadol, Hagibor v'hanora El Elyon, Gomer Chasadim Tovim v'konei hakol, v'zocher Chazdei Avot, u'mevii goel livnei v'neihem, למען שמו ביאהבה, מלך חוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע. Page 218. Eloheinu, Elohei Avoteinu, זכור רב נמשך אחריך כמים, ברכתו כעת שתול על פלגי מים. גננתו הצלתו מאש וממים, דרשתו באזורו על כל מים, בעבורו אל תמנע מים. Let's continue in the English until we get to the last verse. Remember Isaac, his birth foretold, while angels drank cool water. At Moriah, his blood was almost spilled like water. In the desert, he dug deep to find springs of water. For Isaac's sake, grant the gift of water. Remember Jacob, who with his staff forded Jordan's water. Gallantly, he showed his love beside a well of water. He struggled victoriously with a creature of fire and water. For Jacob's sake, do not withhold water. Remember Moses, whose basket rocked in reeds and water. In Midian, he gave his sheep ample grass and water. He struck the rock, then the people drank sweet water. For Moses' sake, grant the gift of water. Remember Aaron the priest, who immersed himself in water. On Yom Kippur, he kept the rites with water. He read from the Torah and bathed himself in water. For Aaron's sake, do not withhold water. And we'll do the last verse in the Hebrew. Zechor
12 שבטים שהעברת בגזרת מים, שהמתקת לעמו מרירות מים. תולדותם נשפך דמם עליך כמים, תפן כי נפשנו עפפו מים, וצדקם חום חשרת מים. And now we'll go to our verses on our page with our mothers. זכור אם ברוח קודש שוחק המים, צחוק המתגלגל כפלגי מים. אורח כאנשים השבת לכמים, בנים הניקה כשפע מים, בעבורה אל תמנע מים. We continue in English. Remember one who in her youth went down to draw well water. A weary servant asked her for a little drink of water. She hastened, drawing until the camels all drank water. Blessing for her son she got by going around like water. For Rivka's sake, send water. Remember one whose eyes got soft, her tears flowed down like water, who had to fill the lack of love in secrecy like water. Her sister met her love in kiss and tears upon the well of water. For her children's pain she's weeping still, shedding tears like water. For Leah and Rachel's sake, send water. Remember one who watched through reeds her brother float on water, who with her drum swept circles of dancing games on water. Her merit gifted your thirsty flock with a miraculous well of water. Her prophecy in times of doubt flowed from you like water. For Miriam's sake, send water. Remember sitting under palm upon a spring of water, her song and wisdom bringing victory upon Kishon River's water. As you appeared, the mountains melted and the clouds dropped water. Your rescue came through one, offering milk instead of water. For Devorah and Yael's sake, send water. And now we turn back to the Siddur, the bottom of page 218. שאתה הוא אדוני אלוהינו, משיב הרוח ומוריד הגשם, לברכה ולא לקללה, לחיים ולא למוות, לשובע ולא לרזון. Now continuing on 166b. מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בגבורות ומדום מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמנת לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נא נתרא ונקדיש.
נעריצך ונקדישך, כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאיך, וקרא זה אל זה ואמר. קדוש, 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 אדוני צבאות, מלך על הארץ כבודו. קדוש, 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 אדוני צבאות, מלך לארץ כבודו, כבודו מלא עולם משרדיו שואלים זה. כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים זה לזה, איה מקום כבודו, לאומתם ברוך יאמרו. ברוך אדוני במקומו. ברוך כבוד אדוני ממקומו, ממקומו יפן ברחמים. ממקומו הוא יפן ברחמים, ויחון עמם יחדים שמו, ערב הבוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמה אומרים. שמע ישראל, אדוני, שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו, ישמיענו ברחמיו. שנית, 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 שנית לעיני כוחי, והוא ישמיענו, ישמיענו ברחמיו. שנית, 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 שנית לעיני כוחי, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אליכם. אדיר, אדירנו, אדוני, אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם ולעיר ציון לדור ודור, הללויה. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. ושבחך אלוהינו מפינו ליומוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Amen. We Continue silently on page 170.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ויעקב ישראל, ויעקב יושבי תבל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ויעקב ישראל, ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. יאללה לה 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 לה, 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 עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל, ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. Page 181. יתגדל ויקדש שם רבה, אמן. ועמד יברח חירותי, וימליך מלכותי וחיי חול, ויום אחד ומחיי תוכל בית ישראל בגלה, בזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם עולם והוויה, יתברך. יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם וינסה ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי דקודשה. ברכו. ולאל המין כל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, דם בירם בעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלותו ובטון דכל ישראל קודם ובון דבישמיה ואמרו אמן. יהי שלום רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל, ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל, ועל כל ישראל, ואמרו אמן. You may be seated for a page 182. אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו, מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו. נודה לאלוהינו, נודה לאדוננו, נודה למלכנו, נודה למושיענו. Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu. Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu. Aleinu l'shabbayach Adon Hakol, Na'atei Gdula l'Yotzer Bereshit, Shelo asanu k'goyei ha'ratzon, Elo samanu k'mishpachat ha'adama, Shelo sam chalkeinu kachem, V'gor aleinu k'chol amonam, V'anachnu chorim, u'mishtachavim u'modim, Lifnei Melech Malchei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. כתוב בדורותיך, אדוני ימלוך לעולם ועד. Ve'emar, ve'haya Adonai,
We turn to the words of Mourner's Kaddish on page 184, linking the generations one to the next. Yitgadal v'yitkadash Shemei Rabbah. Amen. Be'alma divra kirutei v'yamlich malchutei. B'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei d'chol Beit Yisrael. Ba'agala u'v'zman kariv v'imru. Amen. Yehi Shmei Rabbah mevarach le'elam alamei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yithadar v'yitalev v'yithalal. Shmei d'kudasha b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbachata v'nechamata. Ta'amiran be'alma v'imru. Amen. Yehi shlama Rabbah min shamaya. V'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Yasher kach, kol hakavod to Cantor Kistner for this entire service, including and especially a beautiful Geshem prayer. And it's beautiful to see you in your kittel, closing out our season from Rosh Hashanah to Shemini Atzer, the last hurrah this year. We will see everyone tonight at 6:30, including, we hope, those online, 6:30. I'm guessing by the weather we might be inside in Murnick Hall, or if not, we will see you in the parking lot for Simchat Torah festivities. And back here tomorrow at 9:45 a.m. Judging by the size of the crowd, I'm going to guess that we're going to be in the chapel, which is why, friends online, we've included on all of our announcements that went out yesterday links for both the live stream YouTube and the Zoom. So, you'll find us wherever we land, here or there. It just enables us to be nimble depending on who is coming and who we see in the room and what everybody's comfort levels are and who is here. We have other announcements? Don't think so. We're going to conclude with the Don Olam, and then we will make Kiddush here in the sanctuary before inviting everyone to take home the boxed lunches that I guess we will not be eating together in the Sukkah this afternoon. אדון העולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא להתנשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ויחרק ככלות הכל לבדו ימלוך דורי והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשילו להכבירה בלי ראשית בלי תכלית ולא העוז המשרה והוא עיני וחי גואלי בצור חבלי ביצרה והוא ניסי ומנוס לי מנת כוסי ביום אקרא בידו אף כדרוכי ביתי תישן והעירה ועיר ופרחי גביעתי אדוני לי ולא יירא. חג שמח. Moshe et Moreh Bnei Yisrael, Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei pri hagam. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kishanu v'katah v'tzivanu, anatilat yadayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, המוציא לחם מן הארץ. חג שמח. חג שמח. I didn't see them. Thank you. Thank you for pinch hitting. Whoever looked up is going to get that roll. Don't worry. Just a quick question. Graham Silver has to say Kaddish tonight. Is there going to be service?